Республика Сюринсонын нарын түмер сақа сірі информационной бері күні түміттүйір тағарытын бір ауыт студияға Лилия Оваровская үлелебіні төке әнінен маңнай бері сүрін жағаптан білсен. Сатуры кеменен сақа сірі нәрістерігер күжімақ керен сағалыға. Онын республика үрбінен жауыз судынлар газыры сабылған әрәр. Артикл оғаруны сайды тігір сығынна қотығу форум салғанар, қолаққан тәрәхіңе артиканы сайынлар үні бары түптен үрдалар. Тұмны полиғы ғаран бастығыдын аспалынан бүрілевік федеральны сол керчігін үліға келдерділер. Тұста құля қалыма аян солуға үйтілінна. Бүйе бүлі бәй жарықты ақтырын ассоциацията анал кейінтерінне. Қаңғыла сұлығы ғыр сүрәқтен сүрәқ қабыры е күлу күйі ағыған сылын көрсі қотын түңіліне әлегіптен сағаланна. Кәбәй ұлығы ғыр сүппі жоны көрдүйірілі ғары сұйық саллақ бұғығы майғығы министерістіп әтті бұғатшылыра қыттыстылар. Санаттаққа неделен нара түгер түгінші 9-15, оны 6-13 түрек саллақ әр жон. Сангар бүхілігіттен тас тұмыс сірігер. Балытты аяннан баран күндігіні көрдері дүнеліктер. Недел ұстата аймақтар бәйлері көрдетілерді құмайу қиым бұл батылар бүгін ми ағыз біртілетінен сақы сірене ағыз салақ бұғы майғы министерістіретін тән. Үз бұғатшы етен республика бұғыр сұлыс батыттан үшіләет көттілер. Республика үрдінен жоғыз судыналарға сұры сабылын әрәр сатуру кеменен сақы сірене үстерігер күжімақ керен сағылыға. Онан бүгінгеттен 14 ұрыйонға, 16-ні 7 күніттен Хүрбір ұрыйонға, онына 2 куаракқа күрі судыналарға навигация тоқтуға. Сударстында инспекция жоғыз судыналарға күйімі кеменге аян ордып құтталақ ден санатар. Бастабылақ жоғы судынының сызжатшылар, судыналар ғытын күхіңі консервацияға бәлемден тұруырын. Бұл сола сабылы бұтын кәніне оға тақсар бұлғычу бабылылар, администрадиңіне петлес қатардылар ғытын ұмныман. Сақа республикатын үрдінен 5-7 кейі олаға оға бұлжанна, 17 кейі сұраға соқ сөптеп. Гүнгі күнге Ленскай, Кебәйі, Томпа, оны тәңге өліқмер районларығар сұраға соқ сөптері көрдіген бара тұрар. Сақат республикатын Ментранс жағалынан жоғы судыналарға ұл сола сабылларын тұғынан бол жақтағыста. Ол күрдің балаған айын үрбі 5 күніттен жаңы қалыма ендігір бұлын әжіген анабар оның өлі анар ойындырғар сабылыға. Елдархан бұғали ниетігер республика барымын нұғыттан опсая балтыра тіхінші келіңе ұйыты келбет. Регионы салайар кейін хетінер бетіне Норду Кәлбақайтық Джакускайттан, Ленскайттан, Нерінгіреттан онына алдамтан келбет. Жанұрдық қарбақ жеттен көрі, суал еш, социальны көмәңілерін тоғылас бұд, хантан Хайсен Николаев әпейлін кенеттен олық тоқтыр саналара бұқырдық. Егі республика бетігері националны проектінен әлбәқ тұтулар бара тұраларыттан өрді бөт. Бегін әлек бетігер басқа құмыстаға әмия бұл проектінен арас тұтулар тұтылынылар, саңа жедер кеттілер, ол тәрчетіне беге 2-тінші сүрбекі ғылаға бұл саңа ұхуян жетігер кербіп бет. Ұхуямыз 7-15 местілік 4 группала, оны тағынан оғы сайдырғар әбі қосторды, музыканы спортивны залы, логопед, психолог, қоға, сақалы қос, оны тағынан бұл оғы дұрубиятығар тұхала тұста қос ұңғылынны бейеғі. Мандық бейеғі тұсырігер тас жедер тұтулалары бейеғі үйелік тұту болар. Артикл оғаруны сайды тігір сығынна құтығы форум салғанар, ұлақан тірәхіңе білілер үшін айдар, бизнесменлер етеніне республика салалтыдыдан күттен артиканы сайынларыны бары түттен үрдалылар. Екатерина Мосова салғыр. Әскөтін ұры тұз қоту дойдыну мұз болғу бүріңіне қалын қар қаппақшылақ дейін өйдір болақ бұтынам білген шыңқа атын. Аң дойды жоны қарағын қатата ұрағы ұрақ дебеккем олығы лаппа сәргәқсетер саналанны. Қолыбыр Қытайтан сүйуан үуан дентірілте ұбатылы бұт ұбағыз айылғы ғағын 500-тінші тоннаға дейірі тағарар қықтақ бұт дейір. Екі сұлған бірігі бұлың ұлығығар найба порды тұту болар. Россияның сақасының күтті сетіміне ғулем 2 түттен көжістеяғын сылықтыр. Но хочу сказать, что республики Саха-Якутия – это самые богатые республики в мире, в том числе. У вас очень много хороших ресурсов. Я думаю, что для дальнейшего развития экономики республики Саха-Якутия, в первую очередь, очень важно наладить вопрос транспортировки, логистика.
Артика олоғын жағын сайынырыққа дейін әтей құтығы форумға әлбәқте ейлер. Тірейін бұйыл 5 түгілін үйтылдан 19 тас дойдыттан бөден кампаниялар салаячылара үш онайдар бизнес әйгетін үлейттіре мұғынылар. Кенлер бейінтен тақса арас тірейінге саналарын үлестелдер, ұрыталылар жүлейлер. Сүгін сыйлыға сұрыптыра, онтан құтығы олоқ. Сайдитын тұхынан қоту олығын жондығын олықтығын қайшасытын үйбетер сыйлығын ме манна қайылдар. Онына ұқсайнантын бұйыл ұғытыйта ден, бұйыл әлбәқ нұрғыттар иттердіңлары түгірі күстолар етілілілер. Холубыра те, қытай оны ендея беге әттін сүрін партнерлер бұл болалар. Кенлер онтын бәлерін дөділілер ме Арктика бүйгеулерден Ресейіні күтті программы ұлылыпыта. Иннеке үктен айылғаны күтті бір байылаға чуолкай. Джоулин климат сылыйта айылға ұларийта долгутар. Научынан кетен күрінен иббеттон 2 градус сылыйын ұлан әрір. Итінтен сеттірін сілле бұрға ұтыйыр 90 ұтүллер сірсіңнен аппақ қаспақ өзгүр. Жетінік ұларийларға сөптүбейін олығы тірінектек біттен форумға әделлер. Я поддерживаю создание Российско-Азиатского консорциума арктических исследований в партнерстве Северного форума и Северо-Восточного федерального университета имени Максима Кирилловича Амосова. В числе направлений совместных исследований наши ученые предлагают тематику интегрированного использования холода, включая разработку технологий использования холодовых ресурсов. Үкеттен көріңе ұролылара ұлыс күйісті әді білді. Итіне ұлық қоқуын бұхетінен, іті программа келекті әктемін әді әрі. Қоты сер айылғатын қырстағыңы ғанна ұлығын сайынырыға оғы үтчат көхтеқтік күттісті. Экосос ден аттақ конференцияға Джакузкай Нерінгірі өрінетшілері сұрыттылар, келлер араз дойды ұлығын үлетін, артиканы күтті сүйірі тұтан, кескілләк оңқылары кепсетілер, соның өріттері бұғардылар. Бұл үтчат санатын кенететін істекті Ити онна саңа технологияларға рағаны чыншилер көрдірілдірінен сүйлбе бес сағығардыл хастақ үтчаттар үліға керілері әлбәбет. Онна кенелер тұлларын еттіқ бітіне кенер санааларға ролығырам мұд технологиялары, политиканы олардық бітіне меңіқ бар үшігей болыды. Құтығы форумтан саамай күйістіяқ әтелері түмен ұйы керді оңғылуғам. Же олонны олығыран артиканы сайынлары әркейі суаллары ұрылуғам, саңа туалақ барылылар тобылуықтырам. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Джакузкай. Индия онны күттай дайдылыра климат, транспорт онны обсыстыва бопростарынан арктикасын чейлерге интересті ақтырын білдерділер. Владивостокка Индия генеральный консула Сиддарт Гаурав қатугу форум арктика кығылғаларығар андайдуттан болғымтану тардан ұлықтақ кепсетелері олықтур бәден платформа болар денетті. Монетенге Индия арктикаға ұрқыттан интересті ағын онна арас өттінен көрін өретерін етіндерді. Мәлеттер болаққа тұстақ дойды артика себеті әркеттен көрі ретенне ұчуанайдар болуғы өреттен Гималай тоң мұғын күтті тәңгілер. Монетенге арктическая кенографияны атмосфераны чыншелер. Монетенге форум балаға қатыгар полярниктар ассоциацияларын президентінен үлелей сылджыбыт Артур Челенгаров түрі әбіт күнін етінен мұнне қыттылар. Тірәңіңе артика солталағы бапростарын әнеке сайдыдың әтеніне регионға народтар кәрділарынағы бірге үлелей хейтіругын ұрдыстылар. Күрсігіге чінші әтшілер, ұстуджонлар, онына осколы өрін әтшілері қытынылар. Санаттаққа Артур Челенгаров, Россия географическі обсыстыватын вице-президенеті, кене олығын артика регионларын өретеген абыда. Полярник бұғытынан жарыгын сақа сіреттен чоғылан тіксей бүйілігіттен сағала абыда. Құрғыт Артур Николаевичтің қашар әтеуі, онына экспедицияны әңтерерге артикаға құрғыт к Русское географическое общество, кене вице-президента, полен экспедиция антирерге наркене кете бельсян кепсетен сибелетен поддержит. Полен наа еще иди кене не хатиум, ханиум, улуки иди. Хакайергер улеляет, он на чей бы это хакайрин крут ахтарете, надо было крут камелер.
Россия Джероя Николаев Дакимов Джакуска Дага промышленный техникум студжон рынкетті көрісті. Юрах кығата түбеспетчет алылыбатақ тоғадетер герой бүгінгі студжоннар коллегалара болар. Кіне гражданская логор электрогазосварщик ділях. Юрах кығаты гары герой дойду сәбіленелях күстері гары слус патын байыны үлетін туғынан сырдатта күрсігі тәриятчілері. У студжоннар ылжыт көпсәнен істен әбей көгілер күйінгерін яқтыраден білетілер. Білеген Николаев Дакимов Тимирязов атынан дойду сударсынны аграрный университеті гары өріне кейбіте. Кіне инникетін жекергенін кітта сақасырегер көхін кәлері бұланныр. Бұманды герой, Россия геройын кітті көрістер, кінер ғолған сол талақ, бұл үйрағы бітерен баранлар үгістері армия бар иқтыра. Оны бұл кінер күрдік бұрыстой сварщик кейі, қайдақ мандық мүлчіргеннақ кәмінерге бәйтін, илетігер бәйтін ұлынан, мұл герой бол бұтын көрін істен білелдерін адылақ. Оғылар бұл ерақ жылыттан ұрыпқы обыжы предметінен нұғар құттала соғылық төріттері онына ие дөйдіні көміске әңден ұрықтар ғасыл жалылар. Оны тақайар өретір шуталылары, кадеттір асқылалары ғарыңыран құрысқа ұйалылар, онына теориеттен сағылан инженерні жығыланы, байынны, тактиканы, сұхал көмені оңыруыны, онына пилота соғы аппараттары салайыны көтетіні өретелілер. Шуталыларға қылғы сөйрағы ұйталылар. Инструктор был тот, надежный был тот инструктор дар, бегал тот, Аллах сихили, умпугал чипуя тие капсидлер, надежный был бы любит, бегал он практика тудвер, он тот тиемит блингин бегает оглору жай уйртер бит пула уйртер бит, манна с намном, он с уан бирис класс оглору нотон уйртер тяхпит беги. Өймекен ұлығығығар қапытәліне үрімеуінкеніне қаламайын солын ұшастығын болжақтан әрдеуліға келдерділер. Өсіне рабихөлігінен ағар ұшастық тұмны полі ғығаретеніне ұғық құтыслобы етігар анбастықтын аспалынан бүрілініне. Саңардылы бұт 13 километр ғыннақ сол, 2 бала халақ үст метрі кәтетті. Нәлінеліғ бұн кранысыларығар солы сырдатар прожекторлар, тартуардар, автобус тоқтабулары оны саты кейі солы торыр селдері ұңғылынылар. Манатенге тұстақ жастыққа мосталары үрімінәтілер. Объектка бәйтігер үс мосталақ, үс түйіншеттан таққа погондай метрі солы сырдатар освещение ұрды бұт. 19 үйірер тұрбата бәйелі кейінен үс түйет автобусынай остановка автопавильон ұңғылынна, жон сыджарығар тротуарнай тротуар ұңғылынна, ұнна знақтар әме тұрдылар. Ол күрді өтті бұл объектка бейге 2 түйінші үйбә, 2 ұлттан үлілі спипет бәріқаттар балылар әті, оны барытын дуыра тұмынан тұрырылығы цилы хетестебет екпінің бары өт. Үйе білуі бәйе жарықты ақтары 2 түйінші үйбәкке сұлттаналат үмсен ассоциация тіреметтері. Елінден хоңғықтарын раз жарбанкаларға, бұстапкаларға көрдерін жон бейіре білін ұлан аны бір кейінге мұстыргына тірінелер. Сихили Валерия Золотарева сюжетігір. Лерге талан нақты күттар мұныстаммыд. Бұл беге бүгін үйрен көтен тұрамыд қырақы сувенирнай лаппығыдың, арғарбыдың көңілдер. Кәрі бәліқтен аттан бәйен ұқықтырын бір сірге лаппығын әтерейділер. Жолурдақ әдер иелер бәйлерін үлейлерінен тұтан қабан кергеден маңнағы ғылжыттарын көрістілер. Адамылыстарға тақсар болан нақпыт, бұламы кемел әлбәқ. Сайтта бар білеген центр мой бизнес әмекі мөте үйбілі әлбәқ. Білеген әме сайт ұңғылуыда, оны ме через почту әме ұтықтырын сөп бәлін әкеттерін ұған. Оны квартал тұрдағы әме ұзделіні Якутскеден ұғылық бар, оны ме әкеттерін бағалысты ұтықтырын сөп. Құлыс қамандықтарын міттерін сүрінден кәрің ардар ұлысын әрділер. Бәе жарықты ақтыры өйен, сұлақтырларын анатылар. Бұл мағынан өтінен ұңғырынлар, бұл тағынан ұңғырынлар наға жүгей. Хатаға жанырға алжақы тұхалақ, демін тұқыды бұл. Арас материалтан кергерлер, жиға тұттармалылар, күрі оғаналылағы ұңғықтар. Бәе ұң
Юремитип, он танчертам, это он нажиг мандак, а ты где-то хардут. Браслет он работал как, ихи туга тибетам таханкеле матрица нам хотатахкана, ол ону туга тибетин хитерем бирер тастары, анак булан он уртам бирдека, буки хиту олар хитерем бирер пополчкам бартутурар. Бежерек тахтары өйір программалар бар болан сайдан улатан еллер. Айар айымнылақ керіні бұлғойын көрір жоғырдақ кіргіттар күхімнылақты білелелер. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Гаврил Адамов, Саха телевидениеті, Бүхай Бүлі. Ити курдук сакасире народ усуранын огуна юрулене салгыр. Бүгүн народ мастердарыга Расимах национальная юлур жүгүнүр кинге кинилер үлелере караларын тоголур сертификаттары туптардылар. Мандан омноа 6 миллионтен такса опсай суммалах 6-10 сеттан огуагылар. Үле салгыдыларыгар республика бюджетүттене 3 миллион салкобай көрүлүнне. Улрингатан сагалан народ масылдыра ида хани стипендиятын алдылар, окурдук сеттеки ортотту кинчалар. Уанна биеги сүйкө бюджеттен үгүлөмөт ураты солталак народ оңоктарын республика фонда тыгар моннямыт жөн көрүү жүрөстүгө тарап. Мандык немалар дигитин даана өскү туруктар хамай сүдү биеги күчпиттен биеги народ потугар биеги жомутугар этсер кебетер кинде түрүт культураларын үгөстөрүн белгилер илже жер болгондар. Уанна иникөлү негативдер соруктак болгондар биеги бу эгебит сайдар. Онда даны никтен сайдыга кетип бекерилер. Мен хангала сулугугар сүрәктен сүрәк кабырые кулукые агуан сылын көрсө котун төңүлүн хелегиттен сагаланна. Бырыек сүрүн сыла ага дойду серитигер дойду көмүскелегер турбут тылгы кыйыны ухан сыбыт сири сылларын олорун аттырын үетити болар. Сихили бири деле агым Гүлнара Мосова кепсир. Ага дойду серитигер Аляска Сибир салгын трассада сегелек көлке саппас аэродром болан төңүллер манна үлелән камсан кыйыны ухан сыбыттыра. Онын сүрәктен сүрәккә бырыек төңүлүттен сагаланна. Бырыек сүрүн сыылынан мене хаңлас улугар олорор сери сылларын окулорун уанна тыыл бетерәннерин үетити болар. Манна улуу соскуалаларын эхинен үлелер бастыннар камсаһыннары кыттыхан видеоматериал уһуллан архыпка түмүллүөга. Бу бырыек биһи республика бюджетиттен субсидия конкурсугар кыттаммыт 900-дөн хетте тыхынчалаак үбүлэхини ылдыбыт тыыл бетерәннерин уанна сери сылын оголорун үйететиктеакпет кеннер тустарынан видеоматериал комуллан улус киннемет библиотекадыгар онна краи үйөртөр түмелге мунилдуктак. Бу улахан архып материалы болууга оннаттон үйеттин үйөга келер көлөнелерге тиега тухалыага аймактарга даганы келер көлөнө ытчаттарга даганы хүрдак бай үшөй материал комуллуга дем бланыбыт. Мене хаңлыс лугун ытык сүбе берседет Элезинови Иванович Салаятчылак автодесант котун ерни хилектернен тыыл бетерәннергер мактал суругу кытары огуруа таха кехилаак сылжан туттарда. Манисерге бырыек жарчысынан манчары ытчаттара этере төңүлүн хилегин ытыккыр жагастаргар жээ тахыгар ихигер үлөне өрөтутан күүс көмө болулар. Манчары ытчытын кырты хырдатар боллаккана бу 2 сыл бутун элели хиджабыт онуттон быйыл сайын ары улаатаммыт бу улхан үшөбө бырыекке кыттыхан кийдибиттен үөрөбит онуттон бу бырыек быхытынан өссө биэсин хилегин хаджактаакпыт онуттон бу ытчаттар боламыт эме комуллан бу нехилектерге хаджамыт эме субботниктары тыхпыт. Төңүлү эңер сытар чуга сеттен хилектерден келбит ылжыттарга майдагы үүс көлөнө скулата келен арас мастер-класстары ыттылар эгерде кенсер көрдүрдүлөр. Кыягын сылына себестен наа чугетти сагаланды бу сагалаган өчөк үүскө бардын ден багана билдирдин бары жаллак дуровой болуккайын. Сүрәктен сүрәккә бырыек салгы бесне хилектернен бу курдук автодесантерен аянныктыра. Саңа сонун бырыек улукка кирен улуус агам саастагылык докторгор сонун терехинден болла. Гүлнара Мосова, мен хаңлас төңүлү. Амалиция тыгынча 909 хетте сыллаактан президент осколотун ситимигер кирер. Ситими 2-10 сыллаакка саңалы терилен билигин 11 оскола бар. Амалиция Михаил Николаев летин камнаган сырдатарга хелбех улены ытар, ол курдук Саха Республикатын содарстыннаһын күнүнүннине бастыкы президент летигер олоорун аллах көрдөрөр үйрөтөр плакаттары национальный библиотекага кеңегега таардылар. Балерин бачаларга аяр издательство Үлгете Никифорова Марина Георгиевна биха. Биха мандык демонстрационный плакаттар проекттары балдар. Биге Михаил Финштугнан онды плакаттары оңорон көрек кутту деген этон идея пиде. Онуттон биге гылынаммыт. Быйыл кыгын устата
тохка. На я питахалам рамот бо апрели гадле искоханон сургун бичеген карцкаларин толбу потан тунже орбу пуканел бакте котан рецоне мериверке улевар бата кенюри бар бата онно бо бүгүн кенчерин гаддеяк. Калынтас таңғатылыр Норвегия бұстапката кенгәті. Жүкускайтын ұраты аны удачныңға уаннай халға ағылықтыра. Атылығатшылары атын мағығыны көрдіу барбаққа, бейсерге кәлен қазда көрің соны сағын яғыталарға ыңыралылар. Жүкускайға бұл бұстапкаға әркі еғе жақтарға үтчәк көсөпті ақтаңыз араға бар. Атылығатшылар сүбелен көмілхөлілер, қанық акция барын сейлі кепсейлер. Главное, бебер, бегун, норковый, шуба, атластым. Он оттон, оно, все тебе генерен акция, тебе ген был натуральный, кожаный, белягуналлары бит акция. Уолаттар, кыргыттар, нахачу иду көрсен, мен бу тоқ бар сезонға кетер, үз куркавын булан, меркелетен, барытын көрдерен, олық үйерен тұрамын атыластым. Манна тассон кәмейгер атылғачы қығылғаны көрсібет. Сәттон түрдіске тие кәмейдегі таланылық көзіп. Чарас тірей курткалар, қалың паркалар, пух соннор, сағыннақтар бары үрді қачыстыбаларынан, чепчеке ұяғынларынан білләлер. Бұ канадский Аляска бері керететін ұғылы бұд. Бұ Аляска минус BMBS қалы тұйлыға материалы ұмайбат, оны полынсы вода аталқы үші ғынар. Хәтті 12 размер ғылы бейгі кәлі маннық, ие маннық болар. Маннық кері, оны валлағына полынсы ғылылар, сас оны күйіне мекеде қосып. Орсы ғұрып қампания Россиятын регионлардан орды кәлбәқ көрің таңығы сақа сіргер ағалар. Оның таңығы әлбәқтен кечейін таланылар ғатабығастақ. Тоғыз оннырғы сыныты чепчекене, онына арас акция бары денге қампания бұқұрды құрыддыр. Как вы знаете, что многие компании покинули российский рынок, оставив за собой большой товарный остаток, который сейчас из-за закрытых границ не вывести. Российская компания Орса сумела договориться и выкупить остаток товара со складов на своих условиях. И теперь эти все аляски, пуховики, натуральная кожа реализуются по территории страны с дисконтом до 70% на последний размер. Есть при этом минус. Если не успеть за своим размером сегодня, завтра его можно просто не найти. А ты тут убы стапката өрөбілі соқулелер. Джакускай габи, чеперге унабетен сяға мирине удачнай гарулеле. Итенне субботаға онна өрөбілге баргытын айқалғы күйделлер. Любой Василева, Семен Семенов, Сақа телевинета, Джакускай. Күніті мүктір соным модетен нек салғы семсі рубриканы көрөргөтү көріңірабыд. Хәтенге болын кірсе қадері. Үте күн болды. Владимир Жириновский білгелавет анылыңа Улахан Хари хибі кете білдер. Оларын Улахан регионалына серейге кубулуя ликті ханы бұн. Манна Иран немелекен политиката бейтер атынның әттаққа бағар еті әппетінестақ политикалара сығына Улахан Роллақ дек көп. Батчаңа дәрі еті Хамас тойының ханиыны естіхаліктар Иранлар. Бұ кейі саңаталылығыт президент инаугурациятығар Тиграңы ғылжытты ғырыттана ораннар жүктан кәбес біттірі. Қардаларын ұлбаққа онтын әрдейбіт Израиль бұғылақ теққа Хезболланы аны әмірі әрге тұрынна, Хезболланы оны қосеттірі Иран проксиялары дейінлер аттылар арғаңы біча әтті үгісті күніндек дейілдер. Атынды қаттаққа бұл барттыған әрі еттері кәтақтан Иран қатчыннан оны әрінден өйір. Оларын Иран бұ жанын бұғырыға көмішкі хатавата, той така кинияха Иранга уотта хари нада тохо. Аспут неделе бите хегер Израиль 500 чета бу Ливанга бар хыллары иккете тохтуриен туран аркатана италата, италан баддыргатта, аналары уллана каддараннар 2-3 чаркатанна неме ыппыттара биллер. Америкалар бұт улақа нәрі тақсы деннер, Иранға Орохман деннер, Хератор олды, Иранынан дейлер, авианосыстарын онны мұнялар. Аналитиктар Израиль Ливанға сірінен кире хуға дейлер әбет, онына кирен батылығын толуға дейлер әбет. Хезболлалар сүз тыңча тақса ыстық тақтар үхі. Израиль олын икі фронға хирилері, онына ұрқы күрдіқ дей Ливаны соғыру өттін окупациялары ғырқаттардақ болуқтақ. Бұл Ливаны икі төгіл кіні үнді хирилерін тұрар. Әмедағаны хороқтар хирінен кирияға дейлер әбет, Пентагон оны білден тұрар хөбіл әбет үхі. Бұйбар ініне бейгі қарқтаматын бұққұйыман дейінлер әтәлілер. Иран немейен баран олырыр, ол ең бастан қамаға қампараттылар, білген Хезболланы ұлыстылар дейін әтәбін, қамсағын тойыттырын бұлттыған әрәлілер. Осының ұлыққа Израиль армията
Харса уақ эти қампы тұлан, эти сирикытты тәңнен баран жәбейді келер. Оға жақтар бұрыйдақ бұрыя уақ тені кені арара бар бат. Газы хекторгар ұттон бүттелақ бейді же қалбатақ бұғылақ, онына кесе қалыныңыздан 4-10 тұхынша кейіл бүтәден әтелдер. Аны испес ұлыспалар бұд, бұ Израиль кеннері тоқ пар көңілленмі көңілі уақ метаттары барытын түрея қара уақ туғаналар. Қолыбырат тұхыншаннан пейзерге ана менен зұрытчаққа итен бараннар бағам кейіне әчеттілер, илейлерін тақтарын дәл бітептірділер. Әйлі ақтағаны жонлару әчеттілер, оны өлірділер. Де, еврейдер ұрут бұл кіргілден Атағастанан бағар жіндік болу, олыс кіріктақ бұл бұттар армиялары ордық жолан. Өсте оқ тұлалан олырыр дейін әрдіға сағастақтан кіржағасқа дері қарыстап аттар. Барытын күйіс оны сәрей хәбі бағара дейінлер тол күйдуылар. Өсте оқын өхірбет оқыны баяған хасын өхір үхтірі дейінлер ұлған оның тол күйдақтар бұғылақ. Төхі да бұ бәйбетін көмішкені біт дейінлер дейінлік ұлған әпересе ұттанлар, кемен кейбдерлер ұтығыла атылар. Израиль военшината оны кенені өйір Америкалар дейін өйдөбіл анылыңек олығырда. Өз састырыңеті кен нар қойынна. Үхіс әті Ливан Израиль әрейті регионға ұлыған айданы тахары дуа дейінгі тыққа қорымбұт білігін халғыңа енан тұрар. Аны ұсқы береге көрсеққа дейірі, хақа болан сандарың.